Nhâm kênh hát xâm lạc kâm bóng Pranam Anjali Namaskar Krap Thvai Bung Poh La Lop Xâm Krap Thvai Bung Kum Chum Poh Preah Mê Kun Khai Preah An Tiak Kê Sarao Pich Son Prom Teo Muntray Song Krup Thana Lukram Preah Thera Nut Thera Krup Wat Aram Xâm Chum Ran Poh Chum Poh Pot Borisat Sa Vinh Kum Chum Poh Chum Khai Bay Preah Thray Rot Miên Preah Pot Thera Ratana ព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈជារតនៈដ៏ឧត្តមរសាប្រជញ្ញគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានសន្តិកម្មផ្សាយរបស់វិទ្យុភ្នំពេញអន្តរជាតិ 104.5 MHz ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសុខមានវត្តមានដល់បងប្អូនហំពីបងចាស់គ្រូវជារាបញ្ញាសានសជាទាំងខ្ញុំកណាសូមធ្វើនៅសេចក្តីគោរពក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះបងចាស់គ្រូដល់សេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងសូមធ្វើនៅសេចក្តីធ្វើនៅចម្រើនពរចំពោះពុទ្ធបរិស័ទទាំងនៅក្នុងខេត្តសៀមរាបទាំងមូលទាំងញាតិញោមនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយព្រះធម៌ទាំង មានសេចក្តីព្យាយាមយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការស្ដាប់ក្នុងការស្វែងយល់ការចេះដឹងការអប់រំចិត្តចម្រើនទៅនៅក្នុងគុណធម៌ថ្នាក់ធម្មសវនៈបុណ្យសម្រាប់ដល់ការស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទាំងហើយជាបុណ្យដ៏កំពូលជាបុណ្យដ៏ក្រៃលែងទាំងបានសម្បត្តិនៅបញ្ញាជាអនាគតប៉ុណ្ណាក្នុងការបច្ចុប្បន្នទៅអនាគត កណ្ណានៅក្នុងរាត្រីនេះមានវត្តមានបងចាស់គ្រូនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយព្រះធម៌ខ្ញុំកណ្ណាក៏មិនចង់ឲ្យពេលវេលារំលងទៅចោលពីព្រោះមួយសប្តាហ៍មានត្រឹមតែមួយថ្ងៃទេអញ្ចឹងគឺថានឹងបើកឱកាសជូនជំនាញយើងនៅក្នុងបន្ទប់ព្រះធម៌មុនទេហើយញាតិញោមនៅក្នុងខេត្តអាចនឹងចូលរួមសាកសួរបានប៉ុណ្ណាតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទ ពីខ្សែគឺ0873327827កើតគុត0937370727កើតញាតិញោមអាចហៅចូលមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយហើយនឹងខ្ញុំកណាត្រាភិបនឹងភ្ជាប់ចូលក្នុងវិទ្យុញាតិញោមសាកសួរប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងញោមនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយព្រះធម៌សូមអញ្ជើញញោមសាកសួរមិនគេទេណានៅក្នុងបន្ទប់ស្កាយភីបងសូមអញ្ជើញ កណាព្រះអង្គកណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះកលមរតនៈព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះសេចក្តីគោរពហើយនឹងធ្វើការគោរពដល់អង្គគ្រូទាំងពីរតសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីកោតក្រែងហើយធ្វើការគោរពរាប់អានដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់តែបានចូលរួមស្ដាប់កណាមានសំណួរមួយចង់សួរព្រះអង្គតែបានស្ដាប់ហើយប៉ុន្តែជម្លើយនោះ ធ្វើឲ្យជ្រៅពេកកណាកញ្ញាកណាវាមិនយល់បានហើយដោយសារព្រះអង្គបានដោះស្រាយសំណួរបស់កណាពីមុនមកកណាអាចយល់បានខ្លះជាងតោកណាចង់សួរបញ្ជាក់ថែមព្រោះកណាស្ដាប់មិនទាន់ច្បាស់លាស់ពុញ្ញាជាងសូមអនុគ្រោះដល់កណាផងកណាមានសំណួរមួយថាហេតុអ្វីសត្វលោកចេះតែដើរ បញ្ច្រាស់ពីអ្វីដែលព្រះបានចង្អុលបង្ហាញប្រាប់ដោយសារមូលហេតុអ្វីកណាអានឹងសំណួរបស់កណាបើមិនច្បាស់សូមអំបញ្ជាក់ប្រាប់កណាម្ដងទៀតកណានឹងអំរីភីតម្ដងទៀតកណាសូមអរគុណសូមអរស្ដាប់បានព្រោះសំណួរខ្ញុំសួរណាហេតុអ្វីបានជាសត្វលោកចេះតែដើរបញ្ច្រាស់នៅកសែប្រធរដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ตรงตรัสสมได้เด่นนั่งโยมมีสมนุติมวยนั่งเต็มปะกนากนาสมทวายมงคลเลยเต็มปะสาธุจังสมประดาลกาได้โยมได้เต็มได้กอดมีสมนุติปะกนากนาทวายมงคลสมทวายมงคลมาประดับจุนกุปองนั่งจุดเด็ดสู้ปอดบริษัทต่างอ๋อกนาเมียนปัญหากรรมของการสะสมทั้งไงนี่คือ កូនដែលឧបត្ថម្ភនឹងទំនុកបម្រុងដល់ឪពុកម្ដាយទាំងផ្នែកសម្ភារៈនិងហិរញ្ញវត្ថុប៉ុន្តែដោយមានគោលបំណងមិនស្មោះត្រង់និងមានអំពើមួយចំនួនដូចខាងក្រោមទី 1
Xâm lăng khơi trọng xâm bát rộp bò nẹ miên côn nâng pra vị thi đảm bây tựa tùa bán châm này phía chả nây kê mọt nọ. Tiếp bí, mình bắt đo sất sở rây phía vào ở phục mặt đai phần này châm nửa sát sá nà. Thay em tên bằng khóm cốt ở chư sát sá nà đai mình ai tựa tùa dọc bán. Tiếp bấy, hàm cốt nâng tốp sát mình áo nẹ miên côn bắt đo châm nối ở côm xanh tiết đai cầm phúng chuộc ca lùm bạc. Tiếp bốn, bà mà cho bài xem xe là bây bằng cán ở miền cùng địa tùm nẹ tùm nông đồ viên ở bụng đáy nâng câu nà môi đài ruộng ô tô cho mùi khả nìa. Xâm nùa, ta tùng vơ đài câu thơ mùi mùi khẳng lớn đi, ai bằng đá là miền tốt đài được tề. Hơi miền vị thi xa giang lá khăn ca các ai xâm rúa sự thay là phiếp nì mùi nì mùi, ao vừa xa là ông bình bàn, khả nà ơ xâm nùa đài cân. Ồ, xa thức xa thức. Xâm lưu nhóm chả tỏng chả ngờ lẹ. Ngày xưa nhỏ tiệt xin khâm ra bóng cổ. Ta hàm toán nơi xâm lưu năng thần. Năng này mình nhìn nhóm phút bó sát dương. Đã thấy tiệt tế bó. Và mình xâm lưu có xâm chuyên chân ná. Nhưng nó có nông bình tục xa hai phí. Đã ai xuống đón tiệt bán này cơn. Ở đây nhóm ai ngọt bàn phần á. Cái nào Mình nhóm đã tay tiết đấy không? Hay cứ cái nhóm mình xâm lưu bằng thêm tiết đó không? Chẳng nhận nhóm nhóm được nông khai xìm riếp đã mình xâm lưu có xâm chương cho nông bình tục cho tam bộ bọn tù sáp đôi đại bản sắp xài hai phần á. Rồi khi tham mình bất bất sát mời rưu cật cho mốc nông bình tục hai có và cho tam tù sáp có xâm chương rãn phố. Cảm ơn thầy bằng con con chắc. ពីទាំងងាយខ្ញុំខ្លាចខ្ញុំគុំចាក់អ្នកចាក់បងផងពីទាំងងាយដែរខាងតាខ្ញុំជួបគុំចាស់ពីមួយសួរតែរឿងនិរោធសច្ចៈនឹងខ្ញុំកណាស្ងល់សច្ចៈទាំង4ហ្នឹងនិរោធសច្ចៈហ្នឹងព្រះមកថាម៉េចហើយសមុទ្រយសច្ចៈហ្នឹងព្រះមកថាម៉េច ກະຕົກກະສັດຈະຄືຂ້ອຍກະນາດຈະດັງແມ່ກະສັດຈະຖ້າປີນັ້ນຂ້ອຍຍັງກະນາຊັງຕົວຫມູ່ທີ່ປະກົນຈ້າກົ້ນຄ້າໄມ້ກູຕາມມາໄດ້ອະປົກເຕີກົ້ນຄ້າກູເວມັນຕາມມາໄດ້ປົກມາປີກໍາອີ່ກະມາວິທີສະຖືບາດມາໄດ້ອະປົກເຖີອະປົກບາດຈິດມາໄດ້ບາດຈິດໂດຍຄ້າທີ່ຈະຕານຖືອີ່ຖືຕາມມາໄດ້ປົກເຕີອໍນັ້ນມາໄດ້ មកវិញបបកម្មអីខ្ញុំគណៈអសនៈបុគ្គលចាស់ខ្ញុំគណៈសង្គ្រោះបុគ្គលលីបាទសាធុសាធុទាំងកម្មបាសិកាបានចូលរួមសាក់សួរប៉ុណ្ណាហើយបបកម្មយើងដល់តែទៀតក៏អាចជើងបានមួយរូបឬក៏ពីររូបទៀតណាសំដួលកងគ្រូក៏មិនជាតិតែទេបាទសំដួលខ្ញុំក៏សាក់សួរនោះច្រើនតង់ច្រើនកលៈដែរណា ຈັ່ງຄືປົດບັດສັດອາດຈະຮ່ວມບານຮູບຮືປີຮູບທີ່ກະສົມເຈງແຈ່ນະຕາມປະປອນໂທຣສັບ0837300027 Kena som perbalakah neng bagai nakah jemput om cakru dan bayi terka bot serai neng tati bay set lamsa betoh dan bayi cici neng dan tu ter dapat barisat yang neng neng bentuk sai betoh yang jenjom neng neng kerong sim di bangko dan bol dan nah som haratan ini neng bayi om cakru dan bayi kena satu tua teh som lain san ta tu ban cuba teh ກະນະຂ້ອຍກະນະຕຕຸບານຈັບບາບໍາຈັກກະດູແດນສາທຸຈິບທໍາສົມນະມະສການຖ້ອຍບົງຄົມຈຸມພູຄົນກາຕ້ອງໃບດາຍສິດໃດກະລົບຈະທະລາລະພົງພູສົມນະມະສການຈຸມພູເທຣະກຣຸບພະອົງພະບານນະເມນຢູ່ຕັ້ງຫຼາຍຍັນປໍຍັດຍົມພຸດທະບໍລິສັດຕ່າງອໍແລະສະແດງແລະກົງແລະຂ້ອງແລະກ້າວຕັ້ງອໍນັ້ນ ຕັ້ງຂ້າງໃນກາບະເທດບໍ່
Xem nua tìm muối rồi bỏ nhôm sụp hiệp. Chẳng nghe sụp hiệp chẳng nghe. Hiệp bệnh. Dù ta hạ đồ bấy ban chia sát lô chết để đợi chứ ra. Thù rồi bỏ bỏ xa mà xâm bút chừng ổn bằng hành. Nâng cứ tam bớt dân tha sát lục đá chá của bạn. Tha thô bớt đá chá của bạn. Tùy khả nế á. Tùy khả nế. Chia thông mặt đá, chia thông mặt chết nhóm. Rọc bó tình lái ca na dân đã được nông lùm hò. Để chết phản đấy và chết thật lẹ một rào. Nhưng mà tức nó vừa thầm một chuyện, tức nó vừa hô tâu tự tìm tiếp đi. Tâm bây giờ tức bàn đó tìm quốc đó bà sẽ cảm một hiệp ếp xin, bà ra hạt tức, rồi có bà mà xin bôm, rồi có bà mô tơ nó bàn tức nó bàn tù lờ. Thầm một chuyện ạ cỡ nó vừa ô tô mà tích tay mà đòn vò. Là nguồn à, vị trí nó bạch băng hả, nó bạch tâu ai nhá, thòm chết hả nâng. Đôi dân riêng chẳng á, bạch dây ta rương thô bệ hả đây, dây ta vị trí thằng lại để dân riêng á. À phlịch nó bạch khom phlịch đây. Ta dùng tích nó phlịch à. Rương à cọ nó vừa mau ai ai chẳng thầm mọc. Ai ai mình thả ọt mình bạch cháy, mê rư cô lộ bó với cứ à vị trí nâng ai. Vì vậy, mê kê đề bệnh sở mã xâm phút bằng trung chân ổn bằng hai nâng cư về phát đàm chính vì vị trí. Hay vị trí ổng thô cư bản nhà nâng ánh vì mình chưa cầm nợt nê sát lộ tê. Thô đề chìa bà chai nê sát lộ cư ạ vị trí. Nhưng mau vị sát lộ vị cát chinh vị ạ vị trí nông nè. Ban vị đào tờ rô tê phlâu ạ vị trí nông. Hay đòi đề bệnh sở mã xâm phút bằng trung trả đăng đô chìa côn sụt mòn để tùm lúc xùm bọ trên nhé. Nhẹ đằng môn tớ có đã sản lộ tờ ở đây sẽ sạch chuyển luống tung mọi sản lộ nó lâu nó không năng tiền với cái đồ thân ạ. Nè về chỉ thầm ở đàn chẳng dân tha sản lộ đào bởi chá ra của bạn tha bộ bụt đào bởi chá ra của bạn tạm bất nó vẫn dễ bị thô bộ ăn đào chá ra sản lộ với trâu chiêng vì bộ sản lộ tu tớ về hô tụ tam tùm niên kỳ lệ. Hô tụ tam tùm niên ở vị trí, hô tụ tam tùm niên toàn là hà, nghe nói hô tận chứ. Tụ bệ sơ ma sam put nâng một sòng ở làng tụ khang lơ bình, để đối tượng tham mật đa, tự nâng một thẹn màu bị lơ tụ cầu miền tây ban miền bắc cô vùng vai tự nâng ở làng tụ lơ bình, chân ca vùng vai nâng ban ở đây, ban là khla nâng ai tụ đã nồng sâu nồng sài ấy chẳng đứt. Chẳng nhóm chung là thầm mít mất chìa đào bà tôi bị bỏ ấn. Thầm mong bị thô đào bà ấn xâm đánh bà sốt trên bì ấy. Nhưng thầm mơ mơ bà sốt trên bì bà nhà. Bụt thẻ nâng bà sà mà xàm bụt nâng xàm mà nâng bà ta bà bê. Bụt thẻ nâng bà ta trả đằng. Trả đằng đòi bà bê nâng thô đại chìa cường trả đằng nâng xế. Tiểu tù ấn này ca trả đằng cứ bà nhà. Cái bà chăng kìa mừng nâng thô bằng cả lộp ấy. Sẵn lúc cát bị ạ bị chìa, hãy đo từ bụt thét, nhẹ bị ạ bị chìa, giúp tôi cái này bạn. Tôi cái này bạn. Nâng à, chẳng tha nẹ nà bởi chả nà nà cậu bạn đây. Vẫn dừng xu thật tất cầm nạt sẵn lúc cát bị ấy, cát bị ca trả đăng thế, cát bị thô trả đăng thế tạo đây. Cát bị ạ bị chìa chỉ được quần, xong khá là thô tầng lại nâng cát bị ạ bị chìa. Chẳng đó từ vô vị chia vô màu đặc nóm với tôi chỉ phải chẳng khả nè. À vị chia bởi đôi chỉ là ngực chẳng, thầm mà đá với là ngực chẳng. Vì thọc nông lỗ nơi thầm mà đá với là ngực chẳng. Bởi ạc miền ca, ạc miền phải chẳng, ạc miền phải đá tự cứ với là ngực chẳng. Đó từ phải đá tự ra làm mất và phải lử và phải chẳng khả nè chẳng. Đó phải đá tự bắt tự với là ngực thì đã. Cứ phải chẳng khả nè chẳng. Thầm mà đá, thầm mà đá. Nóng lộn ấy ăn mên bật lưu thế, bởi ăn mên bật thọ xâm rạp bằng phứ, bởi ăn mên bật lưu sạp chân tầm mỏng, viên chân tầm mỏng.
sạt lô nó cả máu bị áp vị trí nó cứ vinh chăng từ mong bầu mai âu rồi bao sạt lô cứ áp vị trí ấy tương ấy về mình đào từ lâu khó lắm mới trả được thẻ nó ở vật thời chuẩn nó mới trả được thẻ tịch cái đó trả được cái đó miền tu thô và cả sạt lô miền thô và sao đấy cứ thô thọc tiệp là ngon lắm sông bay từ cột sỏi nó còn mua thầm mì ở đại đó sông khà bay cứ bảy nhà bị sông khà bảy nhà bị sông khà nên gì bị sông khà cũng bay của sao thế này lô cái dạng nó để bậc cao sát lô của nó tâm mi ở đại nó bậc cao tôi rồi để làm đó nhôm che hậu tận lục xua khởi phần khẩn tha nâng với chiếc sai đi thom một chiết sai thom một chiết nó bị đa tam sai ở vị trí đa tam sai toàn là hà cái đấy vị tư tam tần niên vừa huyền chắc đôi chiều tầm niên là bỏ vị thấu thất lệ cho tôi lơ phàn đầy chứ vị thấu thất lệ chẳng vô vi miên tầm niên mà vậy với nó kiện phản đấy với tôi chẳng ai bị phản đấy với lại miền tầm nền à chẳng đầm bay cầm mọi việc lệ tôi có một tòa prang lợt prang lợt nó là phải chẳng bị ở tầm nền nhằng nhưng cả một prang ngập prang lăng prang đào prang vía sẽ tập prang đó à và dần dần tục ở tam tầm nền nhưng bên đâu phản đấy nó vừa ở tầm nào rồi đấy nhưng nào mình phải sáma sám phật nó một thôi nhưng prang ngập nó ngay ngập ở ruột âm phi tầm nền nhằng từ về lại đua từ tiền năng chẳng năng chơi bản năng sân đang tận nhôm trong suốt tham bạch thế đôi chi phong priệp luôn anh chém hà pet chẳng cái pet chế ba lấy chế ba rộ cái rộ nó vừa cao tận ái vừa cao ngụp bom mà đâu nữa vừa kia cao tham mà đa chẳng nhưng thà rộ và chàng pet còn bán tam bất pet nè và chàng rộ thì để mấy chế ba rộ nổi chi chạy tới win thế và cần mệt tên nữa à hai sầm lô mới tiết nhôm sụp hà rí su thạc côn ốp thầm miệt đà bảy đà đòi bầm nón xên nón thà bàn tự tu mở rộng đó tôi có đập bầy ở bàn chấm này mở rộng đó chỉ làm chuyện kê vấn đề ốp thầm thầm nâng vấn đề bất sự sợi phiệp mình ao quật gặp sự lành Phật Sa Sơn để quật miền chấm nóng à hay như vậy tiếp ham quật mình ao ốp thầm từ côn đất tây tiệt người ta ao bản ái hộp bản năng tới ở Pra Khôn ái cầm ao bên nào tiệt chẳng hay mới tiếp mình ao sự sanh chỉ mới côn trang đất tây ta miên cô tô cầm rắt nè đây rừng tô cầm rắt nè là thoải mái miên này tù bỏ để về sầm khăn cứ ta chặt còn đang cất à khọ bẩn nè hay là ọ bẩn nè để còn bảo rằng biểu phụng mà đái nó bẩn nè vì pro ông sầm đái thà atana vẽ cả tăng bà bằng bạp đại bộ cô thôi được luôn anh atana vẽ sang cả lết sệt tệ rồi mình sao mong được luôn anh à tần na à cả tăng bà băng bộ côn mình thôi bà được luôn anh à tần na vẽ vị xuất chật tệ rồi mình bò để xuất được luôn anh xuất thị à xuất thị sẽ đây bò để xuất rồi mình bò để xuất bắt chặt tăng à sai từ lơ luôn anh vẫn nọ nên nhiều anh nhang vì sao thì dễ nhận được tay nước mình ái thôi ở nhận được tay tiệt bò để xuất bàn tê chấm riêng này là tây tiệt ba này cứ khuôn ảnh chứng cầm rắt chất quạt nâng ạ cọ bọc phân ná vừa tùa quạt nâng vẫn đăng khuôn ảnh ấy để quạt đăng nâng vừa tùa tùa quạt dùa thả ná chứ của xó ná chỉ ạ của xó ấy thầm à tùa thả quạt ba phân ná nâng quạt to mà bên cả ná kết chân và ngả ná bùi bì mai âu gần ná ná thả ảnh chân tớ là thả mệnh chân vì mình để khuôn quạt thế để đăng ấy để quạt đăng vừa tùa thả ná chứ của xó ná chỉ ạ của xó có vấn đề dân ai thì dây đôi bị giao bàn ca chỉnh châm mình nút mình men đôi chỉnh châm cô gặp bầy thì chỉnh châm mình nút trâu chỉnh châm pi dạng và chỉnh châm rụt cái hay nâng chỉnh châm tức chật chỉnh châm rụt cái hay nâng chỉnh châm tức chật mình nút mình men rụt của chiết mình nút mình men sạp thì mình nút trâu ca sẽ đầy hiệp đối với dân chỉ chăm men, phần tay dân chân ai mà nô để dân chỉ chăm nấn, phơi tam dân từng o, miền tây thà dân bờ nghề
tiên để dân ao dạ lý giới bị tiên với bọn ông sầm đầy thả ca ao tiên hay cổ rúc nẹ tổ tu tiên cứ chỉ tiên men phò chờn mà nu để thua tiên ban phò chờn bên đây thả mẫn trong ban ở với bị nẹ tổ tu năng tập chỉ tiên men phò chờn bởi dân ao hay dân bồng non ở cái thua tạm dân cái thầu tự đằng cùn dân rồi có xảy ra năng chỉ tiên mình miền phò chờn hay có mình chỉ một thay chỉ bộc bạc cái chuyện bộc bạc cái đề nâng à chừng riêng này vừa chỉ riêng chỉ bộc chỉ bao không sùng cung dân và mình để cửa xa mui để lược làng thế bây giờ đầu sọc mai đấy gọi mai thọp để lư đấy ao ai từ bụng đai bị xa mà anh hộp luôn ấy bầm hộp luôn ấy chờ đợi cái chụp ao ấy mình vô thành nó có chia sẻ đấy sọc bọc quạt để chia sẻ đấy sọc bọc quạt đó chừng bàn khơi cha cha phía tràn không ai dưỡng tăng bị đào màu nâng có chỗ chất nâu chỉ môi cô nát đây đang cùng sọt rất có côn phở kề rất có côn nát đang cùng sọt trên kề đôi bầm non ấy đôi bầm non thả một côn miền miền hồi ấy máu vì nâng ban thật lẽ thật đo côn này cùng sọt nâng à nế cứ chỉ tức chất mê ta rồi bỏ quạt đã chỉ xích đi sập bai rồi bỏ quạt nâng chỉ một thai ca chỉ châm tức chất đã bị dưng châm đời riêng cái ôi tôi còn bị xa tôi ấy tôi cha ấy miên tủ lôi chai anh rồi bắt đang to tôi tiếc sùng khăn cứ còn sợ bài chết nô nâng chàng cái đấy dân bắt sệt bắt sợi phía mà nâng dân an dân nhìn chấm mà nâng với chô tôi đo còn lại mối đại của ông sùng đại anh thà mẹ cô ba tư chị bảo đo côn cổ nâng sụp băn được bao của ba bà xin là thị cao xa lắm chị thầm mà đát con cố bao đó mẹ cầu thì vẫn té sập về vì từ lọp từ lăn từ vĩnh của mẹ cầu nó tôi chỉ bao đó con cô và ông tha ông nó to tứ ở bụng mà đái lên miền ấy thì pull từ lượt cồn cái ăn cái chỉ châm cái ấy chẳng tứ cái dây ấy đây ấy hiện toàn cái thì trồn và chẳng tới cái mọi bài gì á rồi chẳng anh nó chỗ đó cả lại ót con là thua và, chúng dân bà đào sập ngày nay cho mà thà còn cha chờ mai ở nâng có dân chờ mấy bên đà chờ thực chất cọt phong hay mê rương rau đó có nơi có nâng sầm mai Phật ca là nhôm xua trong cõi tha mê vị thi nát đầm bay ca sầm rùa ca sầm rùa là miên tại sở mấy khuôn nâng vô đăng ông phí rương bánh hà nâng à hay dân sạp chùm nô sở mấy khuôn thơ mấy ơi mình chạc khuôn đăng nế với tôi thì dân côn vô tô nâng dân mấy ca chỉ chăm rụp cai ca chỉ chăm tực chật nâng dân nà sạp bí ơ bà rung nâng ở bàn chân nâng bây đá sở tệ nâng ở phía nâng với tôi là còn sạp chờn còn an chân còn sạp vô chờn chúng ta mình cài bà này bây giờ đập chùm nút không biết đâu bà nó được mang giấy chúng ta nhìn giấy ở mình bên này đập được chả nó được cả mà chả sao mấy khuôn ọt màu mà chả sao mấy khuôn ọt đập dường còn là giấy to vì nẹ chùm ngư mà nẹ nó chưa chen hay đâu về nó không phẹp nẹ ọt chứ rồi chẳng tức nẹ chứ nó ọt ban tu lấy thế ọt đăng thở thấu hạt pran giang mấy thấu thơ ấy giang mấy ọt chè chương vị thi sao để cài sầm rối với tôi tại quạt nó vô đằng và vô đằng vì cuốn sợi nó lại bàn cho bà lo hầm vì thực chất nó đang giằng mây nó bàn ai cài bài ban vì dừng ở quạt cài tiếng mình vô nữa mình nữa mình tha luôn khó hết nữa thì khởi quạt chưa thành chương tôi đang nãy thấy khó ấy cũng chết chương cho sầm khán cứ vô và đôi chìa rương miền hơi tăng vì sầm mây và ông cuồng nơi mấy rương chẳng bàn trọc sầm bát kia có mai ơ nâng không ra không ấy cồn buồn nẹ nó bỏ priêm á kì thảo bục dương nô lùi xe rá nó lùi được gọn vô bộ buồn thiệt ấy cho bà chẳng kì không bàm ra cho bà chương là hốt chúng ta bục địch lụa mà đó nhẹ lắm nó được khơi cho bạch thì đòi khơi là o bấy đó cồn kì mơ thật tục chết kì xua thật bục á bục mình chẳng vô bộ buồn thiệt á ôi chả hai mình chẳng vô ấy thiệt hết cho bơ vô bộ phần tự đá tục lươi thế chờn mấy chạy ở côn hồ xí thế mà là bụng môi côn châm rút hay côn ở buồn nó không
cọt chanh bọc cô nó ao ở linh đó, bàn lùi ở cái tia ở linh cái chụp bầm ra cọt tìm phát cọt tận đâu chứ mỗi con men ơi nâu nè cái bị chết của buồn kê đòi đình cọt cho là hột lai cho nhẹ sống tiền hay đó là còi mau từ chua presama samput nó của ông vừng riêng năm pì kia tha ở đa số nó pì cồn đập mà chơi trọn mùi chỉ đam về kia tha nâng thật nhom đi miền cồn bằng cát cồn mau chỉ chầm cồn đòi mê ta vấn đề cồn nâng mau đôi chỉ à rẻ đây là để cả la luôn đình nhom trao nấu về được nhom cha praka mình cả đôi chỉ xe cha vì do ấy đôi côn điệp ní hà chơi trót chiêm pro chơi trót nó ai đình cài cài ban ai tục luồn ban ai tung tục kêu rẻ ban ai tiệp lâu ban côn để ạ cả tài nhú mình miễn vì giỏi lời oi cọt số biển năng vẫn mà tha về một chòm tầng óc bên đấy về tầng nâng thì giờ mấy nước cái miễn chịu bạc mình chỉ bảo priem cô priem những cái thay bên đàn a tu mà đọc đạo biểu bụng mà đáy mình chăm mà bụng mà đáy cái trâu đã tô trâu cắt đáy trâu đã cúc trâu sờ lạp của mình này hai cái bị chung thêm đòn của priem này chẳng ta priem nó có riêng che kia thay nó có xong tôi số bên là tôi muốn cái score có thay chi đàn a đấy của tôi từ chuyện này xong tiền đó số tất ban cái score ô priem bật vào màn khai khai chuyện này xong tiền hay con buồn nè con coi nó nâng đấy hoặc toàn mọt cò ấy thì đó cái scroll cái chập con buồn nè nâng chứ dù trộm sầm bạt được bụng mà đai hay mình chập một bụng mà đai dương đã tô phụ này anh chập tròn hay xua ta priem mà lâu ta priem đã tô đã giang mạch cắt đai cắt chương cắt lực tự chi cắt chấm mò hơi cơ trơ sờ lạp bạp mà vẫn còn nguyên sĩ đây mê ta có thang bạch đạo tất nạn đăng ở tờ cồn khi ông cái đăng luôn tao ở từ cô nâng từ tua squat thêm vinh thôi vừa chọn bài ban cô nâng buồn nâng cái đã sai sai nhập phục tăng vì nâng từ đập tia ho đường con dùm ran bị chuồn lấy sai nhập phục một đài nâng với ai cao vì nâng cái cầm riềm thả bờ hiền đặt đinh cọt chinh hiền đặt thưa ấy mình lo dùm buộc cọt cái nâng mình lệch lên nhau ấy nâng từ bốn khai thế khai hôm nay bao kê thế giờ này tới nâng mình toàn đăng côn đấy thế đăng côn ấy thế, vấn đề khai kỵ đại tô thế, vấn vô phục vô từng chầm bằng vấn tế, còi máu để bềm nó cọt ban côn ụp thấm cọt vô support vô ấy nó tự thay bresma samput để môn bỏ ông bỏ chàn, đó là bỏ ông sầm đáy nhỉ, bị đường côn sai, bị đường say chỉ vượt trâu cất giang mạnh giang mạnh mít, vô đăng từng ngõ, chập bị nôm mông bài bị nạn đã toàn là cắm cô vô đấy, sờ lanh cơ rộp phục đôi tê và đàn chầm, chầm ạ. Sầm khánh cứ dồn lắm nhớ cài bài bán tôi là dồn à tập bốn để sai nhau tấu nó miễn tuần dồn đấy khai ngọt đấy à nắng không à, đó là về cái chụp tha con đâu tại đăng ra cũng mà đai nắng à nắng dồn là sầm khánh cứ dồn nắng tại mà đòn bộc bút ông trả đăng hay ok trả đăng đai nắng cứ trăng để phần dồn là dồn mình ai tự thôi rằng mấy cái bị cài dồn bà nè nắng sự đua nhau sự vận năng hay sự đua trong cõi cứ nhau mà nè sự sạch chạ từng bốn yol pi ấy tục cái sạch chạ nó đang thay tục hay vấn đề yol nó còn đâu từ miền cầm đặt chăng vậy tam bá số miền đập pi con hay vậy tam bị thấm sinh tiệt vào hay mẹ có sạch chạy rồi mẹ ông cũng bày nâng nhôm thay có đăng đai và để xua nó để rốt phải tầm mấy xa mụ tử dạ nâng phải tầm mấy xa mụ tí xa mụ tí nâng mình đây thay chỉ hai năm ai cao ạ xa mụ tử dạ tục hạ xa mụ tí tục hạ xa mụ tử dạ nâng mình đây thay chỉ hai năm ai cao tục nâng tay mặt đòn chẳng tục hạ sạch chạy nâng chỉ phó tục hạ xa mụ tử dạ sạch chạy chỉ hai ai ở mẹ chỉ hết nơi đâu sạch chạy chỉ phò cù khnề nhé cù khnề bị vơi nhưng mà thằng thầm chạy cặp và bắt tận nã sâu nó nơi đâu thẹ rụ thẹ nâng prai thà rụ luật hay nơi đâu thẹ nâng prai thà mình miên ấy sầm rập rụm luật to từ tiết
vô đây ở đạp bàn nó cứ về rồi lót đòi ở trường rồi lót đòi mình đại cao tiệt rồi lót đòi ở phải cháy phải chôm tạ tài chẳng để đồ thẻ nè để đồ tài sản trả nó cứ chỉ chmốt đi bên đập biên nó tài mặt đòn bên đập biên ăn miên và toàn thàn này cứ thà đập bò nát đây rồi lót hay ăn miên và toàn thàn ở cao chỉ thay ăn miên phải cháy ở cao chỉ thay anh nắng hàng thàn để đồ đây nên độ thật sạch chạ, nên độ sạch chạ cứ phải được tiền, nên chẳng chỉ e còn tại bà rồng mà sốc ruột ăn miên hai năm mới cả tục to từ tiệt tề mình nơi không ngầm này hai năm mới cả tục to từ tiệt tề, nên vẫn đang dùng còn đã ở prai vẫn đang, vẫn còn là thoải sờ rộp một bình mốc mình ai còn để vô biển đang vô lọ thế nó còn ông ở đây sạch chạ nắng bây giờ thì dây pi bỏ ra mặt thổ buồn bỏ ra mặt thổ buồn nâng cứ ở đây sẽ chạy nâng hời chật chết được sạc ở rút nó biến trên đây đó sẽ chạy nâng hời rút một phây bẩm bay chật tưởng o chật vì lên tại mẹ cái chật tục bát hay nâng phá lại chật tục bát chánh chật tưởng o nâng sơ tư chì tục sẽ chạy chỉ từ sắc hà sập mũi có sao ta chỉ tu có sự chạy chỉ lô cái dạ nó hay chỉ từ sắc mũi cứ toàn hà nó cứ chỉ sự một dạ sự chạy thôi để chỉ ông mẹ cùng bấy chỉ ở đây giùm mẹ nên chẳng hay nập biến mình men chỉ bàn chỉ khăn thì chỉ khăn thay vì một hay sầm nuôi trong cào kê bằng ơ nhôm xua, bây giờ côn kha có thưa tam, côn kha mình thưa tam miền ba bậc cam ấy, bây nhôm xua thà thưa tam đứng mình thưa tam bình đứng, thay vô lấy vô thà nhôm nai nom ở lõ bình đứng mình tam bình tay, bây giờ này dây thà tam đứng mình toàn chặt tục thà khâu được trâu tì. Chuyên cá là phụng một đại khách à cọ để họ được thổi chào thổi ấy chân tới của họ mới côn thổi chào đấy côn ọt thổi tà mày cái cốt của khăn là hột đòi dung đòi ấy chân đó là anh ấy mình sẽ đáp của quan anh chân cá mình thua cam là mình thua tam là bao cố nó mình khâu thì cho nói nừng á vợ tha ở phụng một đại thua là o côn mình thua tam anh đang chặt tục thà côn mình sẽ đáp của quan mền vấn đề có mình toàn chỉ tô cầm họ ấy khăng đẻ tại bậc cô nó ngọ miên chia tận ná thôi ở cọt nó lủng bạ nó tự chỉ tô cầm họ nâng dây mũi tiệt mình men ơi thì thà thôi khóc bị tật chặt mai ở nâng với sợ tật khóc từng ở tê rút cô khác vừa men chia sẻ mà từ thể ấy đó là cô này vô trâu thưa tứ chắc mình cô miền là miền bay chậm này nhé nhớ miền chậm này pí đó là o chậm này mũi à cọ thì mũi hai thay anh nội chia tập bột anh nội chia tập bột nâng miền này thay chia côn snong tập côn tầm bèn snow được xây vấn đề snow nó tay chậm nội là o thế nè phục phật ra phật đai mẹ nè phục thôi trao thôi đai mẹ nè mẹ nông nề chăng nè phục lên bia lên nhà bao ấy cứ thôi đai nó còn mẹ nè phục nông đa lên xây và buôn pi bay chăng snow ngày ban mẹ chăng nè snow nó cứ snow gì đây là o để họ tha phục một đài nâng chỉ nẹt cà rốt bột sả sna rứa tha miên sả ma tự thể rứa tha chỉ nẹt chè đăng lâu lo lo nè và cứ đặt nhiều đồng tới lâu nay để lo lo để sừng cung tụt tụt qua tha bị chè riêng lo miên hạt miên phơi hay cọt cò và cứ đặt lo chè nước cô nó còn mình to buông tụt cô để lo nó to từ tiệt nâng hạ tha nụ chia tập bột vấn đề mùi tí nó đây là o ắt cho nó o phật lệ nó cứ
bụng nâng cất ở trời, bụng đáy nâng cất ở trời, cất khó. Đã khó, đã tự chua môn, đã tự phật ra, đã tự lên bia. Ồ, cả lấy nạ con xa nón về một khởi. Xa nón nó rất là khổ ngọt. Chính là con của phía xa đầy làng đó, lâu nít mình là ổ tê. Lâu nít mình chỉ hát nó mấy bàn xịt đầy chùm ra, nó có không rinh sốt. Không bằng răng khuôn ai, nó hốt, đó bàn đặt nó mà ở nâng ở đá một tám lâu trời vinh. Nè, con bạn đi hào thà, à tệ chia tập bột. Con đại bọn thật xá nè. Bụng đại mình miễn sâl, thôi ơi bụng đại miễn sâl, bụng đại mình miễn sự thiê. Thôi ơi bụng đại miễn sự thiê, bụng đại mình chết thuở tiên. À, thôi dân nào ơi bụng đại nâng chết thuở tiên, mình miễn bà nha. Bụng đại để miễn bà cha tự thể nâng. Ôi, còn vô đăng rồi hốt, đó còn mình xa mà tự thể. Nhi hệ. Chặt tục thay chí côn lo lấy mùi. Tân dương mơ mơ, đau bà chạp bìa bụng đại bà đây. Mình tam nè. Vẫn tới chí côn lo lấy mùi. Tròn ấy, tròn đá, vô đăng trấu hói. Đặc nông bà bụng đại, ôi, đau mà tam khuôn vinh. Ôi, mình tự tam mai ấu tư. Chân bìa thật tam nâng thamai mình toàn chặt tục thay lỡ rửa cỏ đề. Bà ở vùng mà đây là ô hói côn đau tôi ở khối vùng tự côn ở nâng tư bạc cỏ có vấn đề bờ sân chia ở vùng mà đây đau mình trâu tì côn nâng đau trâu hay cài ở vùng mà đây bàn tiệt nu cứ chia côn phục phạch mà côn là ô lệch mùi rốt đó bà ông tiệp thiệp nâng nông bà sốt mùi thà mà nếu bị khó tăng lại bố côn lại nà mùi là miên cả tay nhu ta thua chìm buộc miệng đà bị đá. Bà mẹ đà bệ đà, bàn bà côn aoi nữ bà thọ cổ bẹp dàng. Tụ bây aoi bà sàn mê, bà sàn bịch cỏ đòi. Rứ thả bà mẹ đà tự đòi cầm lặng. Lược mẹ đà đã xma khẳng sợ đắm, hơi lược bệ đà đã xma khẳng chuyến, hơi bình chí quạt từ, ô hà rôi nơi chân ám, đòi mình đã thù rẹ. Bước túc chỉ thả quạt bần tô bong một lửa muộn. Hô sao đòi lược luôn dàng ná, co mình tội ta ế. Dạng ní hai cỡ đói, có mình chung một hai chìa ca tốp đọc bà bì lại. Tớ dạng ná tớ, để chung một hai chìa ca tốp đòi bà bì, cứ tốp thì cái đây là ồ. Ôi cót miên sật thìa, ôi cót miên sờ, ôi cót miên cha kia, ôi cót miên bà nhà, ôi cót miên xa mà tự thể. Ní ai, hai đầu vậy. Nụi, nâng có chô cho bẹp con chìa mùi nâng, xem nuôi nhôm càng lớn đấy nhôm sập hàri á đại chỉ chăm mai ở ấy không kro mà nói mai ở miền sài phiệp càng chụp đưa càng xa xa này vậy đám nó tụ bây ở miền ở bịch bần á có về mình miền tầm lai ấy sầm mập cha vì pro dân đăng hay thay dân ai tụ bậc cao quạt bàn bình thế có bình tẻ dân ban ở quạt năng miền biên cư của sò bị chạm chặt sơn đàn. Rùa mà nó cực nế chả tới, ta anh ta bị chô mục khi mùi nâng sẽ đầy ổn tà rái, cứ sẽ đầy sạp hỏi. Đầm ná tôi căn bỏ rõ lốc, trở miền sạp biển, ba thầy dạng, chứ sạp biển xâm rạp tôi căn lục hàng mục. Dương, đại chứa cô nế chun đó trăm tay ba chá, trăm tay bà nô khám áo tế bà nọ. Có bần tay, ca đại dương, aoi quạt miền bồn cổ xó. Bồn cổ xó nô hơi chứa trọp quạp chân đà, chứa ong cờ rẹ, chứa nẹ. Chúng tầm nào gọt ai cầm nào thầm ấy. Được chứ nè, cả để gọt ai gọt miền bồn của xóa nóng khu nâng xa mơ nâng ai cầm nào gọt bình. Chẳng nè, xa mơ nâng ai cầm nào mà nụ gọt bình. Cô gọt bàn bằng cách cầm nào mà nụ rồi bỏ dường màu. Chẳng, cả để ai gọt miền bồn chỉ trọp chọp tam sản án tớ nâng xa mơ nâng ai cầm nào gọt bình. Tớp chứ mua tha chỉ cả tốp đọc bật xa. Sma nâng ai cầm nát gọt vinh bằng cầm nát được nóng hộp thầm mây. Chẳng nha. Vì bố sạch chiêm ấy nâng quạt gồm ai bò đi phô cơ hốt đo lực khai chín nha. Miên sạch miên chiêm sọt thầy nha. Đo lực bò vò cả nhà ấy tiết cao tê với căn đất chá tạo ai bằng chinh anh ấy tê. Môn là môn có quạt rùa đáy bằng sẽ rầy phiếp. Sẽ mẹp quạt nó. À nâng cư chế rừng sầm khăn. Hãy nhóm xua thả cho con tam khlam bằng tam khlam là con thuộc bạc mai ấu là mạch. Thì nó ngộp bạn đi say đó nhóm. Mến vì nà con nâu tới con là hốt thế. Chúng cá nẹ đầy một thuộc bạc dưỡng nước miên cam phi chỉ mùi dưỡng.
miễn cam phê cho mùa dương má lựu tì hò rừng xa mà dương pa chập bón đi trong khai hình giấy đó mình chắc luôn cái lưu phong ngầm đăng mấy rừng nguyên chè để côn mà bằng phai mai ở miền rừng nè đăng chiến á miền cù sa môi nắng bong ôn sấy pin nè ôn miền bờ đầy bong ọt đầy ô sầm tô miền đầy khnìa bàn tay bờ đầy được bong ôn sấy nô phương mây thể hiền hay ca quay thưa ba phục buồn quay một đong rồi sờ lọp ấy nô họ để sờ văng một đong hay bong thay nè bong thay bọc bọc nắng trâu bong bằng cát bọc phục buồn nè anh đất ôn pê lưu vay mà đó nó vay men tên chăng tứ trên màu vĩnh có tôi cụ thuê ở ba cái đó ở ba có phải anh click sao còn có họ nữa anh click sao chụp thế anh vô sao tôi chụp thế anh còn ở ba thuê máu còn vô còn nuông nó vay cả ba là đền ôn thầy nó hàng nó rồi lọp rồi khăn quay của ôn quạt về nhá đăng khuôn nó tư vấn tì bình tâm tím phật sẽ hỏi sự văn vô con to bà mẹ nè bà gà là nè xây cái hào thả cầm bọn cà nó vô gặp phơ máu cực thăm một bánh bong xâm lập mà cru xa cầm nôm chứ nó đó là cái lạp lan xlap đâu khăn sự văn phòng nó lạp lan xlap đâu xlap à chất quan nâng dù văn là chất quan nâng việc đọt mà rộp bòn nâng hay cọp chun bê nâng bòn thử miên cồn để sẵn thị chìa cồn bọc bòn nâng đêm đó vì chất nâng việc đụt mà rộp bòn nâng đang nông đầy ấy cứ mò xùm lắm vấn đề vừa rồi vừa chọp nâng vừa ăn mình kết tân à tiết mà vừa để sẵn thị chìa cồn bọc bòn nâng thông lang mau nhìn dây bì bùm plan ôi bùm plan mà ảo bùm plan ai về mất về chẳng lôi hồ bang luôn ấy trai mình sờ bài pin na ấy cái trai mình sờ bài mai ấy cái trai mình sờ bài bận bồn lôi từ trái cứ sờ bài thêm đó thứ mấy ở bàn mai nó một bài chất cứ chỉ sự đầy sọc bọc kì chẳng á anh đang mau bị ấy cam pi về đi nè cầm nôm côm cua nâng chân chân mình tha cua ở khay nè cam pi về đi không lộn đây giờ ọt đăng ấy chân mình bỏ xuống đây tha đường sấy cả đôi ព្រះអង្គហ្សាដោះស្រ័យវានាំឯកាពីវេរាហើយពីវេរានឹងរសាអីរសាគាត់ដាក់គេមកបនួងនោះណាហ្នឹងចឹងបងប្អូនសំដែងអកោថេនៈជិនេកោថេងឈ្នះបុគ្គលក្រោដោយមិនក្រោដអសាធុងសាទនេជិនេឈ្នះសេចក្តីអក្រក់ដោយអំពើល្អឃើញទេនឹងយើងអន់ជាយោអដញ្ញាអកក្រិចនឹងយោទៅលៀងអកក្រិចវាមិនជ្រះវានាំទៅជាប់ពីវេរាគ្នា จังยังมาเติมเสดตามเฟซบุ๊กมวยท่าการนั้นยังจังแก้มันอักเคราะห์ได้อำเภออักเคราะห์นั้นยังเวอักเคราะห์เชียงเกตติดผู้ยังดังทักเกตเถื่อนนั้นเวอักเคราะห์หายไม่ก็น่าจะเถื่อนอักเคราะห์ด้วยเกย์เรียบโดยเฉลียวตึกกระเทาอยู่ตัวเลียงจังจะเสด็จเมียนไฮนั้นยังมาดังเรื่องสมัยหนึ่งเป็นทุ่มเต๋อก็ดังครัวนะอย่างไม่ติดมาก็มันตามด้านนี้หรือเกินยัยต่อเด็ด นี่ยี่ปีเรื่องอะไรแต่การเว้นอย่างที่ฮัตดูเจียเจียแต่จะโตเองจังเมนทรัมต์แต่เหมือนสนาบงกรอบไอ้โมสำหรับอุปกติดนั่งอุปกเจียอะไรอุปกรณ์พองยมเกิดยานาเมนอุปกรณ์ธรรมดานะให้ปุ๊บก็เอาได้ไอ้สุดจะช่วยบ้านเต้ช่วยบ้านเต้ให้พอลไปเมาอย่างจังยังเป็นกรรมปีมึงคณีเมาอย่างจังวิมุนก็สลับเกย์ได้ให้มายางเตี้ยบ้าประกรรมก่อนนั่นเปีย ตนอบเชิงสบายเชิงจอนตีเลียนไปแจดได้ให้บ้านเจียกุมดัดอักเคราะห์บอกโกนเนี่ยได้เจียดเนี่ยสำลับดังเทอมไม่อาเชิงเอาออกกี่เว้นเว้นอดหายเดเรื่องก็ได้จอนในเวลาแจดได้ปีมลมองน้องไอ้เนี่ยให้ก็อ่านนายการโนบริเชียปีมลนั้นสำลับเกย์ให้กุมนมกุมกวนเฉินเจียดเมาเกย์มาการจิโกนเฮาแรบบ้านตัวเตี้ยตั้งปี ปีเติมการมาไหมตั้งปีประเดี๋ยวสันติมาไหมโกนี่มาเชียสตรอว์ไอ้โกนี่ไอ้เจ้าบ้านได้ชิมว่าแต่เชียแต่สตรอว์ไอ้เชียแต่สตโต้นั่งปลายทามันเมนสตรอว์
cả máu mình men chỉ sạch trừ, và chẳng sạch tổ năng prai thật sạch trừ, chỉ tạ năng cả ạ năng cứ thay vừa mình cả chỉ sạch trừ cứ chỉ mất, chỉ thật sạch tổ năng chỉ thật sạch trừ năng prai thật chỉ mất, máu chỉ mất men máu chỉ sạch trừ, vấn đề dương đã trong một mấy câu về bạch đây là cầm lăng cầm vì muốn máu nhỉ, chẳng với sạch miền hải phòng chẳng nhiều. Chẳng những trâu vô đăng vì tình đăng khá là dương chúng ta cứ dương mình chăm bạch tiêm tia ở kỳ thuốc tam dương về đá chúng ta cứ miễn hẹp hòa bỏ kê để hãy bởi thờ này nóm hãy mình sạp tế nâng dương trâu đăng thờ mà nấu với mẹn rút bởi chiên nâng mẹn sát kiên tổ na tổ đăng viên chân anh vì thờ tổ bởi chua mục chân anh thờ mà khá lạnh chân á bà hiền mẹn bởi buồn mẹn anh kê nó bà chẳng ngài hay quỳ nhôm bôn lọ bên à nhôm cũng priệp nữa nhôm cũng priệp ta cần à priệp dân à căn đặc cao tục căn đặc khăn dân bây dân priệp đến cũng priệp côn dân chỉ môi mà nước lọ priệp chỉ môi mà nước on on đây từ gần nát rồi thầm ta mình đạp một quả đào lên chơi đấy vẫn đang ai còn khác đi cái sầm lạp âu mai cái mình tha nên chẳng miền thế mà lưu tình đang là vậy âu vậy mai ngọc mà sự thực còn chẳng cái là mình sẽ đạp khác nữa và thu về đó nè thu thu tới hay vì sao này cả ta ập rum rồi bao nhiêu bị khem anh phong những ca dương ở lại từ rosi prang prang bay play ập rum bị khem anh máu ta ập rum cái chạy tam group của sáu chạy như thế anh em về sản phẩm luôn này những người miền ở bên tây như vậy cả ta ập rum mấy bài chụp ban này ở vùng mặt đáy miền ở tây pol từ lê côn mà pay phe rồi thì Israel riêng có miền trung tâm mà pay phe rồi đấy tại cả ta sùng cung từng mũi này miền học sập hết rồi chương tầm niên tôi càng sung cung nắng việc khăn à việc khăn à đường tiền miền như thế bên là giang ná ca vô chợ tục tạng học rung tăng việc mềm máu là o đường trường cá kết tờ rô si kết tờ sấy mà còn nẹp miền khăn nó dùng sau rồi xa từ cầu nó buộc cột khom rô từ lối khom rô từ trop để kết thành cột chong chạy trop ở cố nơi cồn sọc sập bãi đó là ở bàn sát na nơi cồn thở sát na chỉ mũi mật phe chiến như vừa ở bàn chọc khăn mai ở nó từ chỗ mà từ đào lên từ từ nay này từ tìm một phật tới lôi mình thời cả lôi thời em cả thế nếu là tiền là hốt đó là vậy ta trong là tình gặp lượng bành vừa ngọt phải đào chỗ cục luôn này ta vừa bỏ bạ bỏ quần nè biết chưa nè sự việc một cô này có đông cô xa mình tôi lơ tôi lôi một mục đề nên chẳng chỉ đường đúng ba nhưng mình bỏ bạ đây cứ chỉ phụ nữ phơi lưng, cái đường cầm cua sa này cứ chỉ phụ nữ phơi lưng để mà đòn, tới giờ ai chơi luật bàn ọt, nhưng chẳng hay về mình miền cua sa na để thả miền, tới mình đâu là ó để xong bay bụi bùng bẹt nó còn miền mình được khôi đây, kịch chơi thôi thôi á, cũng kịch bãi vậy, nhưng từ hồ tầm nào dương to tầm mục tiết, nhưng ập rôm nào từ ập rôm chẳng ập rôm bán trăng trăng đang thay đổi miền ở bản sai, bộc bút còn chẳng để bảo pro bán để nẹp miền ở bản sai, nẹp miền ở bản sai pro bán nâng à lục hiệp hai bệ sư ma sam bột phong, tề vật toát bong thay phong, chỉ đôn mùi phong, sập bộ bút bộ khmer phong, nay nằm bàn, luyện rượu tơ là bàn, chẳng mà nước miền cam riêng riêng khuôn miền à cà bắp bưởi đang riêng riêng khuôn nhôm kết cục khuôn ai vậy nè, câu nâng còn nẹt đất tây đai. Chuyện này thật côn chúng ta vẫn là chuyện môn bà gọt thầm mến côn chúng ta mến côn này đôi chìa cả cực côn nâng từ dân nô ruo từ dân chụp ruo còn lên bàn cực đài thì nhóm bà thầm ấy chân gọt cực này côn bà đau nàng nôm bực là nghề vẫn thầy lâu xu thật gọt bàn một cực đi đấy ọt ta làm tốt cho bây nâng chàng chàng dân cực lâu khuôn ấy khla nhưng không ở hơi chẳng mình bị mối chuyện mối còn dây thà dây mối cồn còn thà ba bàn
đo chất sẽ lạnh đo côn cục này ở hai vì buộc vì buông này không mà chỉ vật này đầm bay côn này còn tại nâu từ câu này tên toàn giờ lạnh mà ở bình còn dây chân hãy có con xùm rùa chết bỏ con từ tạm cảm là được nên à để thay anh dây chế nó mền dây ơi côn khô chứ còn thà dương ta rồi tìm bằng luôn anh là dương ta cả tục ấy chùm bùa sát lộp nó khăn bê dương một ca mau hình châm nay nóm mình tám đang thơ mách nước mình cầm đất riêng luôn hay cầm anh bà có tất cả nay nóm bỏ dương nó bị trầm trâu đấy chúng ta lo con cái cực hình chè trâu dương thành chè trâu bên tâm bất dương cực on chiên con được tiết của mình này nên người ta thằng thay là ta ca để dương chọn người cái tam dương nó ta cầm đất dương nó vì bà sao bà bà nà xong bây ta rương sọc tê xong bây ta xây xây chê ta oi kmin snap cha chê ta oi tam bồ ràn khá khó mấy thua mình dây được can chương nè khối chứ còn là tha đôi bà sà mà xàm bụt chứ bà ông mau bì bà ông mình tam bồ ràn nâng ấy bàn chăm bạch trả đấng bà tam bồ ràn chăm bạch bà kà bụt sà sà mô thầy thường mấy thường chân kê là hốt đó bà tam bụt bồ ràn nâng ở trâu tê bồ ràn khá ở trâu tê bồ ràn môn bồ ông nâng miên trâu nè đó là để tập đạt là thoải cùng buộc là thoải cùng xoa là thoải cùng mà đình đam chơ đó là thoải cùng sky đó là bạn để bạn đôi sky đó là gì ai cô của mấy này là sẽ áp chân tự đâm bay ở cái này đó bọn ro pro cả đá khởi cài para bồ ra luôn này cần cần việc của ông thầy ở việc cơ rốt việc cơ rốt ao đầm tôn dân mình tám bên đây mình ban đây tham ăn cơ rốt về trở về cơ rốt ao đầm tôn dùng bôi chạm được thể trà nước của ông sầm đài mình tê thả oi tám ở đây của ông bạn đi xe tham mình oi tám ấy ở cơ rốt chân cơ rốt nông niệm bay chậm na cọt khơi một lưỡi bạch tật môn chân nước của ông oi cơ rốt còn tay bịa thả oi tám ở đây oi thằng thay mới trâu mình tám mình trâu mình tám nâng chẳng chẳng kê nẹ tám có trâu miên sức xâm rạch thật tá môn nâng kê tám nâng với trâu đại ọt đấy với cua đại ọt kê xâm rạch chẳng đại nâng chẳng dây dây bà cổ mong phong tế tám bớt xâm đô nâng thuộc bọ thần tích lâu bê bì liệt đọt bần nâng hai bà cổ là từ bọn ca rầy cam vị thi bình nâng lâu lúc khoa khát bệ xâm đây để tha thị bài sẵn hãy nà nì mùi mân xâm tùm nôn mân xâm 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 khăn tay phải tô hai năng sôm ăn một tuần để dọn tay chậm lại lo phần nó cho sôm ra bên đi sôm chậm ra bỏ lì cái này xa thuộc xa thuộc xa thuộc cái nào ở bộ quần chấm bù làm cha guru vị trí ra bên nhau san sốt chi để đại bàn bất tin này ở vạt cái đồ chi bỏ sai này bên nhà chỉ thoa năng tên mà đó tên xem nô cứ trở nên cả áp rôm tu miền bền bền đại chỉ thọ năng tem đo đến bàn bây giờ chẳng ở tiền cả bỏ sai chấm ngòi bài nhôm phong bàn tiền chia tâm na cả anh đẹp bạn chỉ chấm nét đăng bật bỏ sát tu tây chẳng ở này đến cái nào xem thay nó còn dạng chỉ chơi dạng cái này cái nào đôi chân này nhôm nhiệt bật bỏ đi sát thành đi riêng bàn sập đạp cha bỏ sai xâm nu rồi bỏ phạm cha kêu để nhầm nhiệt bàn sạc sư nâng chỉ hồ chỉ hai hay đại chia ra tệ tâu nâng rương phục mà đai rương bóng phôn nè chỉ bị xe rương côn đến để cơ rộp prana bát chung phù mê đa vệ đa nè côn khá nâng chinh châm vệ đa vệ đa hai chê khía khen khót khen ấy chân tử cơ đôi chỉ cả chìm nư rực thà tụm nụm rong đầm bay thì ban khinh kề coi xin xin bằng chặt rụp ban bỏ sai sụm nụn nó cứ lọ nè sao mày sập ngày giờ này cứ thà khuất mà đại cơ rụp nó đôi chỉ mầm tê hại cô đến rực thà đôi chỉ nè mì đỏ mờ cô nào mờ chào ai cô những thế đến năng chân ca khá có chia sẻ bỏ mà đai chân đai còn có chọn bàn chạy bàn ấy mơ chân đai tư
nhiều là nó miền cồn tràn chảy tràn nó chìm ở ở nhà ở cồn ở tràng tiếp có miền đại tiếp cái này đôi chân này rụp rùm gì cái đây rụp rùm bận cuộc sao tiếng ở đại ca đầm pì tham mật tiền tiền pê bồ lý là mồm sang cô hai thêm cái này có sông mình chập sông bắc kinh bận chấm búa bám chắc kêu tiền đài bám chắc kêu tay tay chỉ yếm chưa rùm sắp xài Phật Sát Sá Na tụ tư tiền khăn ông Phật Tế tiền Krai Phật Tế năng xong bóng chắc kru bà nơi Phật Sá Cập Hiệp mò môn Phật Chân Nam Yêu Dương Dư hai năng không nơi chỉ sốc nơi khăn ông Phật Nua Phật Hốt đó chỉ vật ở tư ông Pì Lộc Tế năng hay xong Phật Kên bọn đó có thể ra nụ thể ra kru bà ông nơi khăn ông ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងអស់ព្រមទាំងជួនបងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទជួនពោឲ្យញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបទាំងឯងជាអ្នកមានអបនិស័យចាស់ខ្លាមមមួនទៅថ្ងៃអនាគតបានជួបព្រះពុទ្ធចិនស្រីអង្គណានិមយហើយធ្វើដំណើរបានស្ដាប់នៅពធហើយសូមឲ្យចេញផុតចាកទុកណាក្នុងភព 3 នេះទៅបីជាភពឬភពអីយ៉ាងណាក៏នៅតែជាមិនផុតអំពីត្រៃលក្ខធម៌ទេតែនៅតែមានការវល់វល់ការចាស់ឈឺស្លាប់ដដែលអញ្ចឹងដំណើរដើម្បីចេញចាកទុកតែជាសេចក្តីសុខពិតប្រកបគឺមានតែការរំលត់ខន្ធទៅការព្រះនិព្វានដែលជាទីផុតចាកទុកទាំងពួងតែម្ដងទាំងសុខនៅក្នុងលោកជើងនេះគឺ តែម្ដងមកកាលមកគ្រាតែប៉ុណ្ណោះទេណាគណៈដូច្នេះសូមសម្រេចបំណងប្រាថ្នាគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាកំបីខានទាំងគណៈពេលនេះខ្ញុំគណៈកល្យាណធម្មមនសមានរួមជាមួយព្រះអង្គចក្រគឺវិជារបញ្ញាសានសុជាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលីរីត្រីសុស្ដី